Here come the sun, here come the sun, I say it's alright. Little darling, it's been a long, long, lonely winter. Little darling, it seems like years since it's here. I say it's alright. Little darling, the smile returning to the faces. Little darling, it seems like years since it's been. Here comes the sun. I'm the sun, I say it's福島ってマンションに住んでる3人でユニットを作ってで、ネバーランダーってユニット名をね、で活動を始めて大体1年ぐらいに経つんですけど、コンビニさんのイベント去年もね、アビリンっていうところで、お世話になりましたけど、今年僕ら3人でやるの初めてなんですけど、初ライブみたいな、バイオリンは水野ゆり子ね、プロのね、フリーランス の, バイオリン奏者で、通常オーケストラとかね、イベントホールとかホテルとかでこうあちこち出かけて、演奏してはギャラをあれが先に本当にフリーランスでね、赤本が中井浩二彼今日夕べね、なんか飲みすぎたらしくてね、つい2時間ぐらい前まで死んでたんですよね。で、近くのなんかパチンコ屋さんで、ね、なんかソファで横になって寝てたらしい。もう復活したんだな。はい、しました。あるある。ゆくだって。あるか。で、僕はペニーって言うんですよ。まあ、ペニーってハンドルネームで、20年近くやってて、もともとビートルズの、ね、コピーバンドをやってたりとか、ポール・マッカートニーとかね、いろいろやったりしてた。最近ちょっと、おとなしくこういう感じで、やってますけども、よろしくお願いいたします。で、1曲目は Here Comes the Sun っていうビートルズのジョージ・ハリスンの曲ですね。次もちょっとジョージ・ハリスンが続いてしまうんですけど、これ最近ちょっと仕込んだ曲も仕込んだ。Something in the way she movesAttracts me like
no other lover. Something in the way she moves me, I don't wanna leave her now. You know I believe in her. Somewhere in a smile she knows, when I don't need no other lover. Something in her style that shows me I don't wanna leave her now. You know I believe in her. Something in the way she knows, and all I have to do is think of her. Something in the things she shows me, I don't wanna leave her now. You know I believe in town. ターの有名な感想のねのところをバイオリンでちょっとね、弾いてって言ったら弾いてくれたんですけど、基本的にビートルズってそんなに知らないんですよね、エリューもコージもで、彼女やっぱりプロなんで、こう楽譜をこうきちんとね、こうあらかじめ用意して、楽譜を用意して、ここのこのラインをここを弾いてみたいな言うと、その通り弾いてくれるみたいな曲知らなくても、もう楽譜があればもう曲をこう理解してくれて、本当に助かってますけど、ちょっと鍵盤行くんで、ちょっとなんかしゃべってください。二日酔いの中井さん、どうぞ。僕は去年こちらペリーさん見に来たですよね、去年の1月ぐらいに生きて、でここで初めて見せてもらって、あ、素晴らしい人やなっていうで、僕も一緒にやりたかったんで、はい、今日はもうこの3人とできて幸せです。カホンがめっちゃ目立つな。Grow before.
このマイクがちょっと高すぎてマイクのせいにしない僕も実はゆうべちょっと二日酔いでちょっとそれもう、あと2曲ぐらいちょっとピアノナンバーをしたいと思うんですけどゴールデンスランバーっていう曲とで同じキーが一緒の Let It Be っていう曲をね、歌いたいなと思うんですけどできれば Let It Be のLet It Be, Let It Be, Let It Be のところリフレインのところを皆さん一緒に歌っていただけると嬉しいですけど歌っていただけるかな？いいな難しかったな、今ちょっとそんなキャラでしたいいと思ってちょっと違うんですちょっとアルコールが残ってそんなキャラでしたっけThank you.
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Everyone, let it be, let it be, let it be. When the broken hearted people, they begin the word of grief, there will be an answer, let it be. For though they may be falling, there is still a chance that they will see, there will be an answer, let it be. Ooh. Let it be, let it be, yeah, let it be. Oh, there will be answers, let it be. Come on, everyone. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.参加すると僕が大体年長に近い年齢なんですけど、今日は本当になんか僕よりも若干年上の方が、すごくいてくれるんで、なんかね、なんかキュンキュンとなんか今日もまだ若造扱いですね。ちっちゃくなんかなってしまってますけどね、みんなかっこいいですよね。だからほんま、あのね、今日聞いてて楽しいですよね。最後のガンプとかね、もうね、喋ったんですけど、ぜひ練習を。僕先週の土曜日に、ね、誕生日やったんですけど。おめでとう。5月誕生日の人っています？あ、いてない。まあね、本当に、まあ、結構、まあ、あのこの3人、まあ、エイリーと僕は23歳違うんですけど、
なので、まあ、33歳なんですけどね、まあ、本当に。まあ、僕も、まあ、54ぐらいか。あの、花本の工事はね、あの、ちょっと行ってて57ぐらいなんですけど。ちょっと、引いちゃった。それはそうやはい、あの次もビートルズナンバーで、行きたいなと思いますけども、ね、ちょっと待って、さっきのピアノちょっとねミスタッチが多くてすいません、本当あのゆっくりもう なんちゃってピアノがね緊張するとね指が震えるんですよ。いや、めっちゃ指がこう、こうなってたよ。あ、そうなの、そうなの。いや、あ、わ。If any line there is a bomb I'll show you for the room A very head is and a pleasure to know And all the people that come and go Stop and say hello On the corner is a bunker with a motor gun The little children never leave behind his back And the bunker never wears a mask In the pouring rain Very strange Penny Lane is in my ears and in my eyes In Penny Lane there is a fireman with an arrow And in his pocket is a portrait of the queen He likes to keep his fire engine clean It's a clean machine Behind the shelter in the mirror of the roundabout The pretty nurse is getting puppies from the tray And though she feels as if she's in a play She's anyway If any day in the barber shaves another customer We see the banker sitting waiting for a train And then the fireman rushes in From the pouring rain Very strange Penny Lane is in my ears and in my eyes There beneath the blue suburban skies I see the meanwhile but Penny Lane is in my ears and in my eyes There beneath the blue suburban skies ありがとうございます。今の感想のところ、あの有名なあのピッコロっていうね、あの管楽器でやってたんで、それもバイオリンでちょっとね、カバーしてくれるんですけど、ね、結構完成度が高いんで、ね、僕びっくりしたんですけど、あの一発目最初ね、練習合わせしようかって言って、まあ、一発目やったんですけど、まあ、一発目で今ほぼ今みたいな完成度でそうそう、あの僕としてはもうちょっと積み重ねてあの完成に持っていきたかったんですけど、ちょっと拍子抜けしちゃいましたけど、まあ、ということであのここでですね、ラストナンバーはあの中井浩二ちょっとね強制退場です。ちょっと拍手をちょっとなんか
たいぞって感じ。あのラストナンバーはあの水野エリコの得意領域のクラシックをねちょっとやっていきたいんですけど、皆さんあのチャルダッシュっていう曲を知ってる人多いですね。あの西尾さんもね知ってある。もともとハンガリーの民族音楽で、まあ、18世紀かな、18世紀に流行ったっていうかね、あの民族音楽なんで、まあ、典型のパターンがあって、まあまあ、遅いところと、まあ、早いところが繰り返し出てくるような曲で、で、まあ、それを参考にイタリアのモンティっていう、あのモンティ・ビットリオかいう人が新たに作って、でそれを、まあ、ヨーロッパにまず広めたっていう、らしいんですけどね。